Սատանան կու գայ ուրիշ ինչ բաներով, գիտես, սթրես, ճնշուածութիւն։ Երբ որ իրավիճակներ կայ, եւ դուն կը մտածես, ասի ինչպէս պիտի լուծուի, զաւակներս, տունս, գործս, ապագաս, ամուսնութիւնս, բան մը կայ քու սրտիդ մէջ չի կատարուիր, կը նեղուիս, բան մը կ'ըլլայ քու կեանքիդ մէջ, կը նեղուիս, եւ սթրեսի տակ կը մտցնէ սատանան քեզի։ Ես ձեր դէմը կանգնող սթրեսին ամենազօրաւորները անցնող մարդ եմ։ Ես հասեր եմ այն աստիճան, որ ես կը կարծէի վերջ, ամէն վայրկեան պիտի մեռնիմ։ Ես սատանան այդպէս ալ ծրագրեր էր իմ մահս։ Եթէ իմ Աստուած իմ կողքը չըլլար, ես այսօր հոս չէի ըլլար։ Կենդանի վկայ ըլլամ ձեզի, որ Աստուած որչափ զօրաւոր է։ Եթէ ես այսօր հոս եմ, Աստուած ամենակարող Աստուած է, զօրաւոր է եւ սատանան պարտուեր է։ Հաւատացէք, կ'ըսեմ, սատանան իմ կեանքիս վերջակէտ դրեր էր օրինաւոր ձեւով։ Բայց Աստուած այդ վերջակէտը այդպէս սրբեց, ձեռքերը համբուրեմ իր, այնպէս սրբեց, եւ ես Աստուծոյ ըսեր էի. «Ձեռքերդ քաշէ ինծմէ, ես քեզի չեմ ուզեր»։ Բայց իմ Աստուած այն ձեռքը չի քաշեց ինծմէ, այլ սատանային դրած վերջակէտը սրբեց եւ իր ծրագիրը շարունակեց։ Հալելույա։ Անոր համար թող արար աշխարհ աղաղակէ, որ Աստուած չի կայ, Աստուած անկարող է, չեմ հաւատար։ Դուն ալ պիտի չհաւատաս, որովհետեւ քու կեանքիդ մէջ ասանկ բան չի կայ, ուրիշ տեսակ բաներ կայ, որ Աստուած քեզի հաներ է, եւ այսօր դուն հոս ես, եւ ատի վկայութիւն է, որ դուն հոս ես։ Դուն ականջ չես դրած այդ ամէն ձայներուն, պրոբլեմներուն, ճեղքեր ես, ըսեր ես. «Ես պիտի երթամ իմ Տիրոջս տունը», դուն յաղթող ես։ Ծափ տուր քեզի համար։